Siema, witam was w bike-checku mojego roweru Swag 2018. Zapraszam do spisu, cześć. Dobra, to zacznijmy od tego, jaka jest rama. Rama to Swag 2018 Custom, bo normalnie to było czarno-pomarańczowe, co nie? Amortyzator to RockShox CRI, też 2000, to jest rower ten seryjny. Gripy Audi zmienione. Hamulce to są Shimano Deore. Manetki tu jest SLX, bo musiałem już wymienić, bo ciekła. Kierownica Raceface, siodło chromak. Tutaj damper to jest RockShox Deluxe, jakiś tam, ważne, że działa. Pedały seryjne, będzie w ogóle wpis w opisie. Korby SLX, zacisk SLX też. Przerzutka to Shimano SLX, która w górach została zdemolowana, ale żyje. Bar spin mode zrobiony, choć i tak nie wiem kręcić bar spinów, ale bar spin mode zrobiony. Piasta to jest Shimano, prawdopodobnie Deore też. I z przodu Nowatek. Obręcze kelysowskie standardowe. Jeszcze żyją, to jest dobrze. Opony Maxxis Ion DHF. No i to chyba cały. Wyszedł trochę gównianie ten bike-check, ale jest, więc wiecie wszystko o tym rowerze. Teraz może zrobię jeszcze dowód, że umiem kręcić bary.